Siman pasa nos a reuni cu College Aruba Financieel Toezicht, CAFT, den un reunion cu Conseho di Minister y despues nos tin reunion tambe cu Parlamento y nan a tene conferencia di prensa. Basicamente, locual nan a trece dilanti na conferencia di prensa, ta locual cu nan a trece dilanti den nos reunion tambe. Bo ta mira cu CFT ta trece su preocupacion padilanti. CFT pa 2019, nan ta bisa cu nan ta convenci cu nos ta bay logra e normanan cu nos a propone nos mes. Kiermen pa 2019 nos ta on target y nan ta confirma esey, esey ta un bon punto. Pa 2020 nan tin preocupacion y nan preocupacion ta bay riba e tereno di gasto di personal y e preocupacion ta bay riba e tema di belastingplan. Pa loke ta gasto di personal y belastingplan, mi tin cu bisa cu nos ta comparti e preocupacion ey, e no ta un situacion facil cu nos ta aden, e un situacion dificil y meimei di tur retonan bo tin cu percura pa cumpli tambe, pero e tin nos prioridad y nos ta trahando riba dje. Tanto pa gasto di personal como pa tema di belasting. Pa loke ta gasto di personal, mi por bisa cu nos tin un plan con nos ta maneha e gastonan aki y a base di esaki nos tin cu percura pa aña aki nos no surpasa 479 miyon florin na salario di ambtenaren y percura pa otro aña esey baha. Esey ta e palabracion cu nos tin. Den cuadro aki, tambe, mi ta bay di biaha e tema di overtolligheidspool, esaki ta un tema cu a bin padilanti di CFT, y nos a informa CFT cu dia nos a drenta gobierno, nos tabatin 73 persona den overtolligheidspool. Esakinan ta ambtenaren cu a wordo poni un banda, a wordo manda cas, nan ta wordo paga, pero nan ta na cas, y nos a bisa esaki algo nos no ta acepta. Bo no por paga hende pa ta na cas, anto bo tin cu baha gasto di personal. Awor, ya caba, nos a logra pa e pool aki di 73 ta na 30, kiermen nos a bah'e na 30. O bo puntra mi, mi lo prefera pa ta na 0 awor aki, no? Pero e leynan cu nos tin mester pa por a yega na ultimo fase, no ta in place ainda. Otro prioridad nan a pone cu e leynan ey mester a warda, pero 30 personanan aki nos ta trahando tambe, sea pa ubica na un caminda, of pa nan wordo retira of tuma nan retiro for di servicio di gobierno. Pues esaki ta un tema importante. Un otro tema cu CAFT a trece padilanti ta e tema di overtime. Hunto cu CAFT, den curso di aña aki, nos a bay di acuerdo pa haci un analisis di gasto di overtime di gobierno. Nos a mira, nos a sinti un corelacion entre AO halto di gobierno y overtime halto, dus cu hendenan ta temponan largo of hopi frecuente malo y no ta presenta na trabou, consecuentemente e coleganan tin cu traha overtime pa ora por haci e trabou di tur dos. Y esaki ta un desaroyo cu nos no por sostene, nos no por sigui paga e desaroyo aki, pues nos tin cu uno traha riba e AO haltonan y nos tin cu percura pa baha e overtime.